Бу дьыл кэмигэр тыа сирин олохтоохторо сыл тахсар идэһэлэрин өлөрөн кыһыҥҥы астарын, үөллэрин тэринэллэр. Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива бу күннэргэ сүөһү өлөрүүтүн түмүктээтэ. Кооператив нэһилиэнньэттэн уонна хаһаайыстыбалартан 500 чэкэ идэһэ сүөһүнү убаһаны тутта. Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива бу күннэргэ сүөһү өлөрүүтүн түмүктээтэ. Кооператив нэһилиэнньэттэн уонна хаһаайыстыбалартан 500 чэкэ идэһэ сүөһүнү, убаһаны тутта. Урукку сыллардар эт хаачыстыбата олох үчүгэй. Билигин барыта высшай уонна средний упитаннаһынан баран иһэллэр. Эт хаачыстыбата сүрдээх үчүгэй, убаһа хаачыстыбата олох үчүгэйдик иһэр. Быйыл чааһынай дьон сүөһүлэрин туттарыытын ахсаана биллэ элбээтэ. Маныаха саҥа тахсыбыт эккэ техническэй регламены тутуһан өлөрүү ирдэбилэ улахан суолталаах. Хас күн аайы барытын эттэриттэн уонна органнартан ыламмыт лабораторияҕа анализка ыытабыт. Инньэ гынан ол анализ билиҥҥи туругунан барыта үчүгэй курдук, бу көрөргүт курдук. Быйылгы үчүгэй оҕустара буссайдан. Упита настроение үчүгэй байбат барыта туох оҕус. Сүөһү өлөрөр Табалаах учаастагыттан Абаҕа нэһилиэгэ чугас турар. Онон абаҕалар идэһэлэрин сиэппитинэн даҕалан туттараллар. Чааны сылгылардаахпын. Ону бээһэ биэс убаһаны, бүгүн биэс убаһаны аҕалан иһитэ Табалаахха туттардыбыт. Тутар сыаналара үчүгэй эбит. Ол иһин убаһаларбыт үчүгэйдик бардылар. Бары 200 тахалыы буоллар, 230-тан тахалаа убаһалар кытта бааллар. Буойунайдаах буоламмыт сылгыбытын сүөһүбүтүн манна чугастыы аҕалан туттарабыт инньэ гынан дьоҥҥо эргэ барылыыр оттон үчүгэй буола. Онтон бу күннэргэ оройуоҥҥа сыл аайы ыытыллар үгэс буолбут идэһэ атыы-тутуу дьаарбаҥката уон ахсыс төгүлүн ыытыллыаҕа. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.